Ɛnɔ. La kuäär mɛn dee lat yɛ kuäär ci duɔɔr. Ci duɔɔr kɛ kuäär. Thil mi dee luäk i̱ lɔŋ rɛy tëëkädu gɛr ɣöö lɔri mɛn di̱i̱t ɣöö ji̱n lɔri. Ɛ cäŋ lɛ la security guard kä lɛ di la ram mi ŋa̱c kɛ mi kua consider ŋa̱c jɛ ji̱ raan wec lɔri. Thil ram mi dee ben threat mi thil kä ca dee lät kä mi jiɛɛk mi thil mi jiɛɛk mi lat. So jɛn nɔmɔ kä rɔaadɛ mɔ la mɛn gɔaa ni jɛn nɔ. Kä kuäär. Inɔ mɛn kuay lar yet ɛmɔ ŋu kɛn party ti ŋuan mëëdan bäkɛ raar ni kɛ ɣɛy cä duɔl lo̱k gat ma car ɣɛy ben ɛ kuäär ben wiaa kuäär la ɣɛn ɣɛy bun ɛmɛ tɛnɛ. Kä party tɔ̱tɔ̱ mëëdan ɛ bäkɛ raar bä tha̱a̱ŋdin kɛ influence ti bä raar kä nɛy ti la Nuäär wewni kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. Mëë gör kɛ ba buɔ̱mdun ba kul däk bi ram ɛ jal kɛ jal. La raan wiaa jiök kɛ ŋu ca kuany ni ŋakɔ kä ji̱n leny ŋakɔ seniority ma ca i̱ yom ɛ late. Cu gua̱a̱m bɛ cu wä lɔɔcdu kɛ ɣöö ci bi calculate ɛ bär bi cu jiɛɛn. Cikɛ da̱k piny jɛn wä tekɛ ɣöö nɛy tëë tɔt i̱ kɛn guic i̱ dɔ̱ cia i̱ ɣöö cɛ kuɛ cua kulɛ gör ɛn ɣöö ba kulɛ ben dɔ̱k piny dee cu gɛr dee cu jiɛɛk. Ɛn ɔ dee cu thil mi cɔal a SPLM-IO. So yɛn ca dee ri̱t mi ca yɔ mi yɛ dak cua car ɛn ɣöö dɔ̱ dee nhɔk. Kɛ ɣöö thil yɛ dec thil yɛ foundation kä kum mɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n i̱ dan i̱ lat mal. So dee jɔɔc dee yɛn lɛ form rɔ la new rebel. So new revolution naŋ a time bär. Tiɛn ɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö revolution i̱ lät kɔn mɛ ca lät kä ci ji̱ gul bɛ raar ŋuan. Cɛ kɔn naŋ run di̱i̱n ta̱mɛ. Kɛ ɣöö tuɔɔk ɛn ɣöö 2013 te kɔn run 13 dɔɔr. Ci kɔn succeed. Mi nyuɔth ɣöö mi kui̱dɛ tuɔk ji̱ raan cɔt kɛnɛ kä ci rɔl da̱a̱k yɛn bun ti kɔ̱kiɛn ɛn ci li jiɛn ji̱diɛn. So dee ŋa̱a̱ŋ bi li̱w ni dɔɔr cäŋ ka̱n näk di li̱w ni kɛ dɔŋ kɛn mɛn lɛ ti kɛn ni thok. Kɛ ɣöö nɔɔnɔ ɛ jɛn kua̱r ɛ cɔl kä ɣöö kɔn canɛ rɔ̱dan mat kä kɛl banɛ kɛl mi di̱i̱t banɛ luäŋ kä kuäär cuanɛ gɔ̱r ni ɣöö i̱ kɔn diaal ɛ kɔn leadership demander ki leadership seekers. So banɛ cuuc inɔ. Banɛ cuuc kɔn canɛ rɔ guiny. Ala ram mɛn ci leader mɛn ci a kuäär a la pal kɛ space. Ba dhil lat kä jɛ bi guic jɛ bɛ na wä lɛ la bɛ na wä luaar. Canɛ kɔn go̱r luaar kɛ nhiam mɛn wä banɛ luaar bɛ kɔn na kɔn nuɔɔra banɛ nyuur bi a lɛ kɔn in te wi̱i̱ni bikɛ loc thuk lueeni kiɛn kɔɔk. Bi na jiɛn kä refugee kɛn ni. Inɔ bi duɔth ni nɛy tin dɔ̱k go̱o̱r raan gɔ̱a̱r mi kɛn duel gɔ̱rä kɛn ni gɔ̱a̱r South Sudan so bikɛ liɛp gɔ̱a̱r ro̱l buny kɛn ji̱ kɛn. But bi pa̱ny na thil a foundation bi na duny rɛy cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä ba bi ram lo̱c thok luaadɛ. So bi na pur, kä bi caar ba wä mi la̱t kɛ la bäkɛ wi̱i̱dan. So nɔmɔ canɛ kɔn go̱o̱rɛ ji̱ kɛ nhiam. Mi wi̱i̱ wä go̱o̱rɛ ji̱ ram mɔ kɛ nhiam. So mi ŋot tëkdu bärɛ bi ŋa̱c ɛn ɣöö kuäär mi go̱o̱rɛ jɛ puc bi dhil jek kɛ gua̱a̱th kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Inɔ ɛn dee jiök ɛn ɣöö ci lɔc tɛth kɛ nɛy tin kɔn ci rɔ mat SPLM-IO ci ɣöö cia party dun jiɛɛk, but ɛ go̱r kä ɣöö bia tekɛ bia mi cɔal double bone kä chemistry bia form. Bia rɔ mat kɛɛl bia kulɛ buɔ̱m. So bia duɔ̱ɔ̱r kulɛ luäŋ. Ca i̱ bi kulɛ luäŋ a töl. Tɛth lɔcdä kɛ yɛ kä dee lar nɛy ti kɔ̱kiɛn ti ŋot raar. Mi ŋot raar kä tëëkɛ dec mi tekɛ ji̱ kiɛ ŋot raar kä ji̱ ram mi dee ben influential person mi dee na luäŋ kɛ mobilize. So please, ber kä SPLM-IO bi join. So bɛ jɔɔc bi na bɛ luäk kɛ mobilization kɛ ɛn ti̱i̱ kɛ nɛɛk wä tɔt bikɛ nööŋ ji̱ nath ba ko̱r ɔm ba bɛ tɛr kɛ. Ɛnɔ. Nɔmɔ dee lar yɛ. Mɛn dɔ̱diɛn dee lar nɛy tin la ji̱ ŋa̱t kä. Mɛn dee lar nɛy tin la ji̱. Bɛ do̱r kɛ jɛ. Mɛn dɔ̱diɛn dee lar nɛy tin la peace maker. La nɛy tin ji̱ mal tin te kä South Sudan, mal mi gɔaa, mal mi gɔaa. La yɛn tëë mi dui̱r yɛn. Ji̱n mi bi̱i̱ kɛ mi ca mi jiök ni ji̱ ja̱ŋ wër ca i̱ moc kɛ yio̱w. Wä lat nɛmɛ ram mi kun a la näk ram mi ku mi jiäk la lat. So ci ji̱n peace maker. Ɛ ji̱ ram ku confuse ni na. Inɔnɔ. Mal ji̱ raan la jiɛn ni lɔɔcdu. Bi kul ɣöö nɛy da̱a̱r ɣöö ti nyieeny bi kul ɣöö jiök nɛmɛ cua lät jiɛk. So malun ɣöö gɛɛ jɛ ɛ mal mi lat kɛ la lät yɛn kɛ ŋiɛth Salva Kiir Mayardit. Yɔ mi Salva ŋa̱c ci nuɔ̱ɔ̱rä luɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛ rɔ defend. Bɛ jak ni ɣöö wiaa lat ɛ mal. Bia ruac ji̱ social media kä mal lat kɛ mal lat kɛ. I̱ yɔn cɛ ŋa̱c ci na nyuur bɛ mëëdan i̱ cia lat bɛ violate bɛ jiɛɛn bɛ na ɣöö nyɔk näk. So ram mi näk na dee na jiök wiaa lat mal. Kä mi cɛ na jiök wiaa lat mal kä a mal bi lat. Dee ku lanɛ ŋa kä dee lanɛ puɔ̱nydɛ. Ala mal dee yɛn lanɛ Salva Kiir Mayardit ca dee lanɛ ji̱ IO. Kɛ ji̱ IO guänh diaal la makä ni kɛ. Inɔ. Ku kɛn ma pay tuɔk mɛ ci ku kɛc yɛn tämɛ rɛy lɔɔkä. But gua̱a̱ bɛɛr mɛ kɛ li̱w kɛn ni kä tuk ëë tuɔɔk ɛ ko̱r mäni 2025. Ko̱r diaal a ka tuɔɔk kɛ ja̱a̱ŋ ba kulɛ ma̱ŋni kä barak ni kiɛn gua̱th ti cikɛ nyuur thi̱n. Kɛ tuɔɔk yɛn ɣöö kɔn mac ni minister kiɛn, kɔn mac ni county ni kiɛn, kɔn mac ni administration kä kɛn. Mɛ mi na cop kä wa go̱o̱r kä barak ni kiɛn mi ca kua̱r kiɛn wi̱i̱ yɛn ba wä dak dɔɔr thi̱n. Tini kɛn kä self defense ram mi dee yɛn ma lat kɛ jɛ ɛ Salva Kiir Mayardit mi lät yɛn thuɔ̱k. Ɣɔn yɛ kua̱ lar nɛmɛ. Ala mal lat yɛn mɛn ram lat mal kɛ li̱w kɛn tam tɛɛkɛ tëë mal lat kɛ ja̱a̱ŋ gua̱n kac jɛ. Ci nuɔ̱ɔ̱r ruacdɛ bi liŋ thilɛ mal. Thilɛ mal. Mal bɛ te thi̱n. Köön mal bä. Duŋ go̱o̱rkɛ ni jɛ thia̱kɛ lɔ̱ŋ mëë mal, mal mi gɔaa jɛ a dak jɛ. Duŋ go̱o̱rkɛ ni mal thia̱kɛ. Ɛ kɛn ko̱r diaal te ni leel ka̱n human life ka̱n ni lose. Ni ɛ guaydan ɛ cikɛ Riɛk Macar yiɛn mi kɛn ŋa̱c nuɔ̱ɔ̱rä kac nhial kiɛ ci ji̱ SPLM-IO kac nhial dee Riɛk cu lony. Mi göör ni mal kua ben go̱r ya nɛy ri mɛt lip. Lapɛ jam mɔ ɛ condition mi kɛ yɛn nɛy ri thuɔɔk la ni mal ɛ puc. Jiök jiɛ Riɛk Macar. Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Duɔɔp Lam nɛy diaal tin ca yiɛn kɛ tet SPLM-IO kä luɔ̱ny kɛ kä bä raar. Ba nuɔ̱ɔ̱ri jiök nɛɛkun kɛ ti kui̱ yɛn kɛ naŋ wä kɛ cikɛ luar. Cäŋ jiɛ raan wɛɛrä bɛ jiɛɛn ku wek dhɔriɛn kä Nasir wek kɛ wek Riɛk dhɔriɛn kä Bɛtiw wek ŋa. Inɔ lɔrkɛ. A bikɛ jɔɔc cikɛ luar a puc. Bi mal bɛ te wan köö mɛn tɛɛr kɛ ɣöö ŋuŋ yian kɛ kua̱r ɔ kɛ kac. Kɛ ko̱r mi took Salva Kiir ɛ jɛn. Inɔ nɔmɔ a wä lɔcdun a gɔaa mi ci ji̱ ram mi̱i̱th mi bä kɛ lɔc mɛth a lät inɔ thuɔ̱k. So lam Salva thiec ji̱ mɛn lo̱k mal. Mɛn nɔ bä ko̱r ɣöö ci Riɛk yiɛn kɛn nɛy ti yian. Kä thiec ji̱ lony kɛ. Ba mal kulɛ luaŋ kɛ lat a kɔn lony ni kɛ. Bia kulɛ ben kɛ mal cu bikɛ mal bi bä lat. Baŋ i̱ mal. I̱ mal thi̱n ku mal ti thi̱n di ti nɛy ti kä thiec ji̱ nɛy ti yiɛn kɛ baŋ. Kɛ yiɛn ni kɛ baŋ. Ko̱r cäŋ ya näk mɛn puɔ̱nydɛ Salva Kiir Mayardit ram mi tuɔɔk ko̱r la jiök ni ɛ ko̱ ca ji̱ näk kɛ ji̱n te riɛk kɛ ko̱ ji̱n tuɔɔk ko̱r. Dee kuam ma jur mi ci na thuk ni ti kul näk cir mi cikɛ na. So nɔmɔ wuɔc jɛ wi̱i̱dun ram nuɔɔr a ci ruac nyɔk ti mal thilɛ mal. Mɛni mi ci na cop ni kɛn jɛn ɛ Jubɛ nɔmɔ mi ci ji̱ SPLM-IO ci rɔ dial bi cop Jubɛ. Yɔn wee cu tek näk kɛn ni tek thiec ji̱n guɔ ba cu gör bä. Yɔ kɛn bar kärɔ ba kɛpɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ba kɛpɛ la criminal kɛ cikɛ na näk ni ti opposition party politician ti dit ti ŋa̱c kɛ. You know. Kɛn yu näk ni kä bikɛ te rɛc mɔ bi ko̱r kɛ cu näk bä ca wä pɛlɛ ji̱ ko̱r kɛ cikɛ na näk. Kɛn ŋäc kɛn ɛ la nɔmɔ la thiec wiaa bä kɛn ja̱a̱ŋ ɛ tekɛ lɔc mi tɔt mi ŋot kɛ tik ŋäc kɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ŋot ɛ thiec ɛ na cäŋ mɛ ci lɛt ci ca pal lät kiɛn. So ɛn bikɛ rɔ̱diɛn wi̱i̱th do̱o̱k mɛ bikɛ rɔ bar cɛn kɛ likɛ rɔ bar bi kum mi niw mi bɛ Sudan kɛp bɛ ɣa̱l diaal cap diaal bɛ cɔl kɛ wi̱i̱ duŋ diaal ko̱r kɛ cap nyin jɛn kɛ Salva Kiir. Bɛ cap diaal ciöl rɛy ji̱ Jubɛ kɛn guäth kɔ̱kiɛn mi ram mi loc gua̱a̱c nyuur dɛ ba kum ba renew bi development bɛ ben kɛn tin kɔ̱kiɛn kui̱ yɛn la lat. Cu tam tam kɛ. Mi kan Salva Kiir woc thilɛ mal. Mi kan nɛy ti lony thilɛ mal. Cuarɛ nak kɛ ruac. Muɔ̱n ɣöö thilɛ mi luäŋ kɛn lät diaal lät köör tɔ nyuur kɛ nyuur bin. You know. Nɔmɔ jɛn dee lar yɛ mɔn ɣöö mal lat yɛn ɛ. Mal kac kɛ thilɛ thuɔ̱k mi te thi̱n. Thilɛ thuɔ̱k mi te thi̱n. Ci mɛn ca lat yɛ gaat tin jɛn a lat tin te rɛy lɔɔkä so ci lɔc tɛth kɛ ca appreciate, yɛn lɔw. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö mi tuɔɔk kɛ na cɛ ŋi̱n nɛy ti ŋuan ca lar yɛn, including me myself, gak na kɛ ji̱. Ɛŋu? Ɣöö raan mi ŋa̱c ji̱ jɛn ji̱ ram dee na luäk. So la ya bɛl kɛ, kä ɣöö ŋu kun na la pal ɣöö li̱w na. Inɔnɔ. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ IO in te rɛy lɔɔkä. Ɛn puɔ̱ny lɔɔkä rɔ ci ma IO ŋa̱th kɛ ni wen, rɛy nuɔɔrä. Ɛ tuŋ kɛn mi ŋa̱th kɛ nuɔɔrä nɔ mi na te ko̱r kɛ na la kɛn gua̱a̱r di̱i̱l la kɛn a luäŋ. Ŋa̱th kɛ ko̱r yɛn in te thi̱n kɛnɛ number. Ɛn ɛ ko̱ yɛ kuoth kɛ moc kɛ population. So jɛn ɛ kui̱ yɛn lɛ guic. Mi wiɛ na wiɛ ji̱ kɛny kɛ bɛl kɛ yɛ, wiɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛn ci ɣöö tëë mi jiɛɛŋ mi cia lat lɔ̱ŋ kɛ ɣöö min lät yɛn ɛ the same to nɛy diaal mɛni Gaa-jaak ti tämɛ. Ko̱r ɛ thi̱n ɛ thilɛ ko̱r na nyuur kɛ baaŋ liŋ ni ɣöö Salva Kiir Mayardit wä yiëë. But mi ci nuɔɔr ɛ kɔ̱kiɛn mi ci ɛ kɛc ɛ cikɛ wä ko̱r. So bɛ jɔɔc bɛ ko̱r ɛ wul. Inɔ. Ci duundiɛn dee na pen ŋa̱t ɛmɔ kɛ kui̱kɛ. Duun ɣöö dee jiök ni ɣöö bia dhil tekɛ effort kä mi lat kɛ bia tekɛ energy bia te ban liaat da̱a̱k kɔn diaal kɛ kɔn gaat nɔr. Nɔmɔ dee bɛl kɛ mɛn mëë la di̱t kɛ bɛl wun. Ɣöö go̱r ni ɣöö yɛn kua cooperate kɛ nuɔɔr. But cɛ ben jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö gul yɛn te mi di̱i̱t bä mi bit kɛ yɛ mi lät yɛn ɛ duɔɔm ɛ gɔaa kɛ ɣöö mi cia gul lɛl ɛ gua̱a̱c ɛ dan ɛ gul ni ruac kɛ jɛ. Dɔ̱ɔ̱dɛ jɔɔc dee ɣaal ti ŋuan dee naar ɛ nak kärɔ. Dee nɛy ti ŋuan dee kɛ tëk dee luth rɛy nuɔɔrä kɛ kum mi thil luɔt gua̱a̱ mi. Ta̱a̱ cia lɛl ɛmɔ cɛ gɔaa kɛɛl ka i̱ ɣöö dun te rɛc ɛmɔ dee lar yɛ ɣöö wec in a gɔaa lɔ̱ŋ ci lɔc na tɛth kɛ jɛ. Cia kui̱dun cia lat kä lɛ den ɛ nizam gɔaa. Ram mi go̱o̱r ɣöö wëë ko̱o̱r bi cu jiɛɛn kä White Army bi wä rɔɔd mat ŋa̱t kɛ White Army ciɛ duɔ̱ɔ̱r ciɛ activity. Run i̱ ci ko̱r thɔkdun ya loc thok luaar ciɛ jɛn gɔaa man rɔ kä SPLM-IO. So bi cu jal la dic. You know, an tëë mɛc bä ti kam kɛ na ba i̱ yo̱ moc mac dicni bi mac ɛn jäl kɛ ji̱ man mac luaar bi ba̱ny luaar tëë guur doth ki dämuɔr doth mi kɛn dee i̱ bi lɔ doth kɛ bɛ ɣɔk lɔ gaŋ kɛ jɛk. Bi puɔ̱nydu bi tekɛ bi jal la raan kum kɛ run mi wa wec kɛ bi tekɛ benefit mi bi jek has raan kum mi dic. Ɛmɔ jɛn dee lar yɛ mɔ yɛn White Army diaal guäthnikun kä ɣöö yɛn mat rɔ kɛ nɔmɔ dee mat kɛ agenda peace kɛ nɔmɔ mat rɔ kɛ agenda SPLM-IO bia cu jal la dic. Ɛnɔ. Ɣän dee thuɔ̱k kä nɔmɔ mɛn dɔ̱diɛn dee wä thi̱n. Ɛ kui̱ wut mi ɣal Pul Jaŋ Tɔk. Ɛ la nuɔɔrä nɛy ti ŋuan ci wi̱cdiɛn ci jiääk ci wi̱c nath ci path. Tha̱a̱ŋ nath cikɛ bath la raan guic i̱ nuɔɔr cɛ bi loc kä ba nuɔɔr mi bi rɔ cɔl i̱ nuɔɔr bɛ loc wi̱i̱ni kɛ ti kɔn bɛ lɛ nyuur kɛ ɣɔk. Wi̱i̱ni kɛ kä bɛ jɔɔc bi na te rɛɛk bä ti bi ruac la gaat nuɔɔr ti bi ruac wi̱i̱ kɔmni. Ci naar luaar jaŋ. Kö ci naar luaar jaŋ ci ŋi̱n nath cɛ yic kö ji̱ raan kɛɛliw mi tëë mi dual kɛ ji̱ la yic ji̱ cäŋ pɛl. Pul Jaŋ cɛ yic. Kö duŋ kɛn yic ci ko̱r ku tuɔɔk rɛy lɔɔkä. Ko̱r in di̱i̱t in ca lat jɛ ra lat jɛ. Ca ja̱a̱ŋ ca juɔc la ja̱a̱ŋ pa̱a̱ndiɛn put kɛ ni baaŋ kɛn ko̱r wääk la ɣä jiɛk ni tɔt kä bara. So mɛ dee la rɛy bɛ tiɛɛw bɛ la ŋuɔ̱t tëë Salva mi ku support rɛy bɛ tiɛɛw bɛ la yiëë na bɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri ja̱ lɛ li̱w ɛ tetdɛ. Nɔmɔ dee guic ɛn ɣöö there is something in his mind. Kui̱ ci nuɔ̱ɔ̱ri diaal cikɛ rɔ organize. Ci nɛy tëë kɔn i̱ jiɛɛn tëë duɔl ɣöö Gat Macar ca ŋa̱c ko̱r ɛmɛ cɛ rɔ go̱r Gat Macar. Kui̱ ca Gat Macar yiɛn ŋot ɛ bä gul gör bä mɛni kɛn i̱ ri̱i̱r ɛ tɔ̱w kä different party mi wa i̱ wä jek ba i̱ näk ɛ ja̱a̱k. Kui̱ go̱r ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri diaal cɛ wä lɔc nath ci naar mat gua̱a̱k kɛ. Kɔn kua bi näk ɛ gat nuɔɔrä. Mëë naar mat ɔ tämɛ cɛ jɔɔc ci ja̱a̱ŋ cikɛ nikɛ ta̱a̱ guic kɔn ɛ social media kɛn ta̱a̱ ɛn jɔɔc ɛ jɛ physically. Ci ja̱a̱ŋ cikɛ dual cikɛ regret. Ɛn ku te ni ɣöö puɔ̱ny kua̱r la kuäär ci mi tɔt ci mi la thop kɛ baaŋ. Tha̱a̱ŋ nath ba näk näk ni wi̱i̱ kɔm ni kɛ Jubɛ. Ci kɛn bi nhɔk ɛn ɣöö thop kɛn bi raan tekɛ diw dɔ̱ bɛ te resistance ni ɣöö ben gua̱a̱r dɔ̱ŋ bɛ lua̱ŋ. Ɛnɔ kuäär ca fail ɛ baaŋ ɛ thia̱k. Ɛ köö nɔnɔ cɛ lɛ gɔaa ni ɣöö ji̱n wut mi di̱i̱t mi cɛ nɔmɔ mi tekɛ buɔ̱m mi ŋa̱th kɛ rɛy bɛ tiɛɛw mi dee lɛ tuɔɔk ni mi jiɛɛk ɛmɔ i̱ köö ca i̱ moc kɛ yio̱w. Ku na lɛ ja yiëë nhaakä rɔ kä ca la̱t peaceful rɛy lɔɔkä. Nyuuth ni ɣöö dee ben tuɔɔk rɛy bɛ tiɛɛw bɔnɔ köö kɛn guäth kɔn da̱r ɣöö di̱t. Inɔ dee ji̱ kɛny dee kɛn nyɔk län kɛn ji̱ Fangak. So dee jɔɔc dee kɔn cu wä kɛɛl agɔaa ji̱ Equatoria agɔaa mɔ ji̱ Equatoria agɔw kɛ. Ka ko̱o̱r kä luaŋ kɛn ko̱o̱riɛn. So kɛn guäth tɔ̱ mi naar mat la ja̱ŋ thilɛ luɔt ɛ jɛn wi̱i̱ yɛn ɛmɔ ta̱mɛ put na. Kä ci ku thuŋ ruaani ɛ i̱ nuɔɔri kɛn ja̱ŋ kɛ gaat ram kɛl kä näk kɛn kɔn rɛy nhial run diaal tëë ram dee däman näk ni ciaŋ wëë gaat däman näk ti tiɛn wëë waŋ rɛy nhial. Riɛt ɛ kɔn diaal lat kɛ ni kɛ wee dual cɛ ben. Bar kɛ ro̱diɛn wäkɛ. Bar put ɣaal kiɛn thiek ɛ nuɔɔrä. Kɛ wee ca ŋa̱c ɛn wee duɔl ɛ di rɔ kulɛ bɛ luär. Ci nuɔɔrä thiak ɛ bikɛ succeed. Ku na lɛ ben pal ji̱n wut mi di̱i̱t bi li nyieny ni kɛ na bikɛ lɛ pɛc mɛ ɣɔk. Bikɛ ba lɛ pɛc mɛ kuan gan. Kä nuɔɔr mi cɛ pɛc nuɔɔr bikɛ pi̱i̱ ja̱ŋ kɛ ci ma ɣöö yiëëth nuɔɔr kɛ nuɔɔr. Nuɔɔr mɛ kun a yiëëth ci mi liŋ yɛn pɛc bä ci naar pɛc bi na cop ni ko̱o̱r dee kuan naŋ kɛn ŋa̱t. Piny mi tɔt la tëë thi̱n mëëdan ni wal. Mëë la ji̱ kɛn yiëëth kɛ lɔw kä la pɛc kɛn ɣɔk bä. Ci na cop kä ti nyuɔn nyuɔn te ci kuan kɛn ŋa̱t kɛ ba pal ŋa̱t. Ba pal mɛ ram ci kuan pɛc. Ci kuan pɛc kɛn ŋa̱t mɛ ciek mi ciek jɛ kɛn gat dɛ kɛ gul nak. Kä mi ku cop kä go̱o̱r ɣöö di gaat nuɔɔr di kɛ la näk ci Salva Kiir Mayardit ŋot ɛ ji̱ nuɔɔr. So mɛn dee lar yɛn ji̱ bɛ tiɛɛk ɣöö yɛn cuɔ̱ŋ ɛ bum kui̱dun. Mɛn bän nyɔk lɛr yɛ bä ɣöö ram mi cɛ nɔ mi Pul Jaŋ kɛ ɣöö ka thi̱n nɛy ti ŋuan kɛ kä kɔn bä mi kɔn diaal da̱ŋ ŋuan tekɛ thi̱n kɛ nɛy ti ci tikdiɛn cɛ ɣöö kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn yio̱w. So ram mi cɛ nɔ mɔ mi ca jek ca dee a pal kɛ ruacdä ni lan a lan wal. Ɛn ɣöö gua̱n tɛɛrɛ ram mi thiëëk ji̱ jɛn bec tɛɛrɛ lɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ thik rɛ ni ɣöö bɛ ŋa̱c kä mi päl liɛ bä jɛ ram mi dee baŋ dee moc kɛ rɛ. So jɛ rɔ lar ti kok duɔ̱ɔ̱r thi̱n ɛ ti Kiir mi ku kɛn support kɛn göök ka̱a̱cnikiɛn tɔ̱ kɛ. Mi wëë kɛn ca raan näk rɛy nuɔɔrä bi näk ciɛ man. Ci ko̱r ɛmɛ cɛ bi thuk. Gua̱a̱n ɛ mi wa raan näk ɛ bi kɛn a liŋ ŋɔak ca näk. Gua̱a̱ mɛn ɛn ɛ ca ŋak näk rɛy lɔɔkä. Ɛ ciɛ man ca ŋak näk rɛy ji̱ kɛny ciɛ man. Ca ŋak näk rɛy Bɛtiɛw, ca ŋak näk Pangak mëë jɛn ko ja̱ŋ support. Bikɛ rɔ yo̱o̱ woc rɛy nuɔɔrä ko yikɛ nuɔɔrä bi la ŋɛth ko cikɛ kɛn ci kɔn ŋɛth kɛ ci ka ja̱ŋ. Bikɛ rɔ bar bi kɔn lɔ lɔar. Jɛn bi ko̱r bɛ kulɛ ja̱l wala thil influence ti. Mëë ti bikɛ influence nyɔɔn nɔɔn. Ko nuɔɔrä ca jek cär kɛ gaat kiɛn. Ɛn yɛɛr ɛmɛ ran nɛn la ruac ɛmɔ. Kulɛ ruac nhiam nuɔɔrä. Ɛn a go̱o̱r ɣöö duŋ kua̱r a loc ala ɣöö bä lɔcdä bɛ kulɛ ka̱m nɛy ti tɔ̱n ti ruac nhiamdiɛn. Ni gua̱a̱m mi yɛ kɛn a ka̱n a näk kä riɛt ya dee lat ni ci luny jɔk rɛy nyɔk. Ku raan kɛɛliw ci bi ciek gat tɔt kɛ kɔn nɛy ti di̱t. Raan a jiɛn bɛ kɔn jiök ba inööŋ mathur ba ca nööŋ. Ba inööŋ duel gɔ̱r ba inööŋ duel wal. I̱ köö ci kɔn kulɛ kɛc i̱ yɔn ci kɔn biɛt thil ram thil cakɛ lɛ. Kä bi ba nhɔk bɔ bi na nyuur kut pan na te dɔɔk thuɔ̱k nɛy ti di̱t ti ci ti ŋuan nɛn a dee raan ŋa̱c bɔ ram mɔ kac ɛn kac. Kä ram mɔ ba ram ci ka̱a̱c ni ka̱a̱c kɛ gua̱a̱ bɛ la bi bɛ kɛ bɛ lat yɔ na lɔ nyuur ca bi nööŋ bi luny jɔk thaar bi luny jɔk thaar kɛ jɛ ca gak ji̱n mi la jɛl ni ciaŋ nööŋ bikɛ bi lat na baaŋ kä ca kɛ nööŋ. Ba thuɔk piny dun kɛ ba lar ni nhiam dee bɛ lɛ puc. Ca lar. Bi na liŋä ni wä yi ŋak bä ti cɛ ŋa̱t dee. Tha̱a̱ŋ nath ŋäc kɛnɛ kac bat go̱o̱r ni yio̱w dee nööŋ ba bät caŋ. Kä nɔmɔ cɛ gɔaa raan kɛɛliw ba dhil correct. Bɛ mɛn lätdɛ bɛ kulɛ ŋa̱c ca ŋa̱c kä bɛ lɛl. Kɛ raan mi cia correct bɛ guiy la dɔr. Jɛn kula bɛ kɛ ji̱ nath bi na kac ka̱a̱cni. Ram mi kac kɛ kac mi ka̱a̱ŋ kɛ dɔar kɛnɛ gat mi duŋ ti kɛn ŋuan. Nɔmɔ go̱rɛ bia ŋa̱c gɔaa yɛn nuɔɔrä tin la ji̱ ka̱a̱cni wi̱i̱ a cuŋ nhiamdun kä bia te thi̱n la liŋ yɛ ruacdiɛn. Bi na tetkiɛn pat kɛ mi la kac mi ŋa̱c. So raan mi kui̱ deceive wee cɛ i̱ guic ɛn ɣöö te ca̱r ɔ kɛ diw kɛn ɣöö ji̱n gat mi tɔt. Ɛ kɛrɛ wä tin la raan wi̱i̱ a ka̱a̱ŋ kɛ kɛ. Inɔ. Kä kɔn ni ci kɔn dee cua gar tiɛni bi wun te di̱t bi raan bä ram mi dɔɔr di̱t ni ji̱n kɛ jɛ bɛ i̱ ben ka̱a̱ŋ. I̱ köö jɛlɛ kɛ position ti jac kɛn yɔw. Bɛ i̱ kul lɛ lam mi lɛt cië thil ŋi̱th. Ruac nhiamdu lɛt a ka̱a̱cni kä cië correct cië thiec a bum. So cɛ gɔaa. Kä ca kɔn dee humiliate a gaat kɔn ko humiliation. Ala bɛ lar kɛl ni puɔ̱ny Jubɛ min Jubɛ min kula capital city. Kɛn ni te pi̱w diɛw ji̱ ŋuɔ̱t na mɛn na thi̱n kɛ pi̱w island kɔn ni te yɔw. Ti la minister bä. Nɛy ti kɔ̱kiɛn ŋot math ni pi̱ kiɛɛr kɛ jiɛwni kɛ pi̱ kiɛɛr kɛ tin la ni thɔr biɛl kɛnɛ mɔl. Ji̱ capital city kɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee pi̱w. Ɛn wɛɛt pi̱w dee wä la̱t. Gua̱th ni nan te mɛ te rɛy ji̱ Kɛnyɛ kɛ rɛy Lɔɔkä kɛ rɛy Bɛtiɛw ɛ ŋa̱t dee kul wä la̱t dee. Dee Mathur dee kul a five jiɛn ni. Kua dee five dee connection dee wä tok raar kä cuc na ji̱ capital city kɛ. Min dɔ̱diɛn duel gɔ̱rä mɛni kɛn gaatkiɛn kɛn minister gɔ̱rä kɛ Kenya gɔ̱rä kɛ Uganda ci kɛn gaatkiɛn tha̱a̱ŋ ni naŋ raar ni in te luaŋ. Kɛ thil duel gɔ̱rä South Sudan cäŋ primary thil duel gɔ̱rä mi gɔaa mi wä lɔc na kɛ ti cieri kɛn käp kɛ yio̱w. Mi ŋiɛc gaat thin gɔaa. Dee duel gɔ̱rä dee wä tuɔk lɛn raar wec kua city mi la tuɔk kɛ development kua la päl. Wänɛ kɛ duel wal bä thil duel wal mi di̱i̱t mi wäni kä Jub. Ca yɛn ɛ dee duel wal dee wä tuɔk rɛy Nuäär ti la victim kä kumɛ ti la ji̱ tɛr kumɛ. Dee duel ti la enemy kä kumɛ, I mean, ti ji̱ tɛr kumɛ dee duel wal wä tuɔk thin ti ba bik raan kua kac ba duel wal di̱i̱t lat in guamɛ ba na rɛy ni thin. Kä bia guic yɛ thuɔk. Kä yɛn nɛy ti wa kaŋ bä ti ji̱ dun kɛ gɔ̱a̱r ti la waŋ. Ni rɛ cieŋ kɛ Nuäär cikɛ te gɔ̱a̱r gua̱n diaal. Gɔ̱a̱r thi̱n rɛ cieŋ ni gua̱n puɔc kɛ gua̱n thi̱n. Bi raan ka̱a̱c ben ka̱a̱c gua̱a̱r dun biɛt ŋi̱i̱c jɛ ka ci lä nɛy tin kɔ̱kiɛn kui̱c mɛ lɛ rɔɔdɛ. Dun ku la biɛt. So nɔmɔ der mi jiɛk kä yɛn nɛy ti la te la audience tin guiy ram min kut ka̱a̱c ni la ka̱a̱c kä ca correct. Ɛnɔ go̱o̱r jɛ kɔn kɔr dhil correct. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö yɛn tëë nɛy ti la na guic in gua̱a̱ ti guɔk na. I̱ na cia ruac, i̱ na cia ruac. Mi ci duɔ̱ɔ̱r nɛn kä raan cu lat bä kɛn tam tɛ̈ɛ̈, ba ku lat kɛn tam. Jɛn tam tɛ̈ɛ̈ wä gɔaa kɛ ba raan correct, ba lar mi jiɛk lät. Kɛ ram mɔ mi wa päl, ci jɛn kärɔa bi jiɛk bɛ nɛy ti kɔn mobilize. Jɛn kulɛ jiɛk kɔn ɔn wä bit kɔn ci kɔn lɛ duɔ̱ɔ̱r ɔn wä yɛn nɛ mɛ ŋak ci mi jiɛk lät. Raan mi jiɛk lat ba kap ma dee kɔn tekɛ public things mi cɔal mi social media ba kap ba nööŋ ni public ji̱ media ba lat nɛ diaal. Mi ram mi la puɔ̱c bɛ rɔɔdɛ guic ɛn ɣöö mi jiɛk lat. Mi wëë rɔɔdɛ wä nɛn kä social media la lat kɛ ciötdɛ kiɛ ca puɔ̱ny nhiam nath. Inɔ. Nɔmɔ jɛn bɛ kulɛ jɔɔc ɔ bi naar correct bi ram mi kɛn ni car mi tet kä car mi jiɛk mi dee lat duni ɣöö kɛn ni lat. Bɛ cu dual bɛ ŋa̱c bɛ. Bɛ wä päl ji̱ social media cieŋ kɛl ba wä lat nuɔr ba ram jiɛɛŋ. Inɔ. Bi ram mɔni bä bɛ rɔɔdɛ cuɛ adjust cɛ mi dɔ̱diɛn cɛ bi nyɔk lɛn. Thilɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ ban na correct thi̱n go̱l bɛ jiɛn social media. So ɛn raan tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kuɔt dee ruac kä social media mi luäŋ rɔɔdu tëëkɛ time. Mi tëë mi jiɛɛŋ mi guic bi ruac cuanɛ rɔ guɔk. Ɛnɔ ɛ banɛ dhil ruac kä wecdan ca wec mi däk kä däk ɛ thil ruac. Wecdan tɛ mi ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱r mi pɛl ɛ tam mɛn däk ɛ thil ruac thil unity kä unity ŋuɔ ruac. So thilɛ kɔr ikɛ ko̱r ca däk kɛ ko̱r raan ci mɛ ku kɛn a mɛ ci raan dee ɣɔn ɔ bek kɛ ko̱r la ca ŋa̱c bek kɛ puɔ̱ny ko̱r la loc jɔk wiɛɛ. Thil ram ci nuɔɔr min joc bɛ te nin kɔn nuɔɔr a jiɔ i̱ däk kɛ ro̱l nuɔɔr kɛ puɔ̱ny dee jälɛ cik. So ko̱r jɛ ruac ci ben ɔ go̱o̱rɛ jɛ banɛ ruac. Ko̱r jɛ ruac ci a mɛn kula mɛn däk kɔn mɛn yɛr kɔn. Ɛn dee lar yɛn ɣöö yɛn wanɛ wee yɛn a gɔaa yɛn nɛy tin ji̱ SPLM-IO tin te kä rɛy lɔɔkä. Kä White Army min te rɛy Jikäny bä special kä Nasir wä kɛ gɔaa nɛ ka̱ŋ ma ka̱n a diɛɛr jɛ. Ɛn bikɛ lɛl mɛn dɔ̱diɛn wee yɛn bi mac wut kɛn yɛn te nɛy tin kua ka̱ŋ alɔŋ. Ɛ jɛn car i̱ wal ni kɛ 2014 liŋ ni ba car lat, ba car lat, ba mac wut, mac wut ɛmɛ bia nɛn bɛ te riaw riaw ni bɛ te karabä ni. Karabä dee ben kɛ ŋa̱t ni kɛ Malakal ben kɛ mac wut. Rɛɛd ji̱ tɛt thilɛ karabä. Ja̱a̱ŋ ni kulɛ ku te kuäär thilɛ wi̱i̱ bɛydiɛn karabä. Car wun ɛ cäŋ ni kui̱ car gat mi tɔt. Dee duɔ̱ɔ̱r ben kɛ mac wut ni kɛ the last. Ba bi moc kɛ ka kɛ ŋa̱t kɛ car kɛn i̱ kɛn pi̱w kɛ ŋa̱t ɛ jɛn car. Ci ko̱r wi̱i̱dun. Yɛn wee jiɛ yɛ rɔ mɛt yɛ rɔ nuɛr ba mi jiɔni yɛ ba car lat bia nyuur. Car lɛl yɛn ŋu. Car mi tɛn run wɛl te wi̱c. Bɛ ben nɛy kä ba lɛ lɛl ŋu ba. Nɛy ti kɔn nɛy tekɛ ɣöö bi dɔɔdɛ te mi dee kɛn lat jiɛ car i̱ tha̱a̱ŋ diɛl ɛ li̱w. Ɛ kɛn kɛ car. Te ni kärɔth mi te wal te lat kɛ jalap kɛn ŋot tɔ̱ täm bäkɛ guɛl guɔ. Thilɛ mi ca ni luäŋ a lɛn South Sudan ŋot kä zero level. So ba jɛn car ba kɔn ben a kaŋ kɛ jɛ mɔ i̱ yɛn ji̱ mac wur nyuɔrɛ ba yɛ nöŋ car jɛn bi kɔn kua nyuurɛ bi ja̱a̱ŋ kua bi cɔŋ kɔn but ɛ kɛ lät kɔn mi gɔaa. Cɛŋ kɛl banɛ kulɛ wä ni mo̱o̱r nuɔ̱ɔ̱r rɛw lɔ̱ŋ kä thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r mi can lat thi̱n. Cɛ bia puc mi jiɛɛk alɔ̱ŋ rɛy nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɔn. Ɛ cäŋ ba kɔn ku nhɔk kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r la ram nhɔk ɛ dɔ̱ ba kɔn ku jiök gaa jaak thilɛ riɛk kɛ yɛn nɛɛk kɔ bä bia te ŋa̱t. Cin raan bia puɔ̱c ɛlɔ̱ŋ bi ku la ruac nhiam nath di kä thil mi lat mëëdan thil mi nɛɛk wee lat. Kä ŋa̱t kä tëë kual lat rɛy nuɔ̱ɔ̱r thil yɛ history. Ci na mat rɛ ɣöö kɛ na jaak. Especially yɛn ji̱ mac wut. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ dee yɛn adjust. Dee yɛn adjust kä yɛn ji̱ IO tin te kä both, please. Kɛ la yɛn malɛ pɛth. Malɛ pɛth kɛ mi wee jɔɔy wä duɔ̱ɔ̱r thuɔ̱k bä ti yɛn guam cia lan baŋ. Malɛ pɛth ɛn jalap go̱o̱r wä moc duɔ̱ɔ̱r ki ram go̱o̱r wä moc duɔ̱ɔ̱r yɛ malɛ moc duɔ̱ɔ̱r bia nɛy te ŋa̱t nɛy te Pagak bia wä jiɛ wä ro̱dun bikɛ ro̱diɛn wä yɛ Pagak ban lɔ lɔr bikɛ wä kɔr ja̱a̱ŋ kiɛn ja̱a̱ŋ ba wä jɛ kɛɛl thɔŋ mi kɛ jop. Kɛn in jɔc ciar wä jiäk la nɛy tɔt ciɛ guic yɛn ci ciar bi lɛl bia man nɛy kɔn ti guam iti. So dor jɔk ma ko̱r mɛ bɛ kɛ näk mɛ nuɔɔrä nuɔɔr mi wä tekɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bi te kɛɛl ja̱a̱ŋ mi wa jiäk ba näk ca wä päl. Kɛ jɛn la na lɛt yɛn i̱ ciaŋ. So yɛn cia duɔth jɔk. Cia duɔth jɔk. Kä riɛt ɛmɔ riɛt ɛ lar jɛ mɔ tiɛt jɛ gɔaa kɔn ci kɔn gaat tiɛn ti dee ben kaŋ ba car ni yɔc kɔn dee wee mɛt kɔn nuɔr ba car ni. Kua kɔn ram jɔk kɛ car mi ci ben. Car a ti a car ni. Banɛ jal jal i̱ wal i̱ la jal kɛ na. Mɛn mi ci kum ni mɛ mi ci cop na i̱ ɣöö mɛ jɛn bi tekɛ car mi bia nɛn bi ben kä mac wut mi ben kä Ethiopia bi raan ji̱ cieŋ thɔ̱ jal kɛ car cu kum Salva Kiir Mayardit mɛ thil car go̱o̱r. Bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ thun nak näk ma bi nɛ diaal liɛm. Kɛn cikɛ rɔ moc kɛ kɛn bä. Mɛn kuɛn la lar mɛn kuɛn rɔ la bɛl kɛ jɛ lɔŋ ni wä duŋ lɔcdɛ ni wä duŋ wëë lɔc nɛn tin ŋuan kä yɛ. Ala kɛn cikɛ rɔ moc kɛ cap cap ti jany jany ti thil luɔt. Ba yɛ moc car ba yɛ nöŋ duel wal ba yɛ ala kuak tin nyiŋ humanitarian, especially cɛ duel wal kɛ duel wal ca lɛp kä mac wut mɛ duel gɔrɔ. Tin kua lɛp humanitarian kɛ yɛn daak kɛ yɛ refugee ca lo̱k Salva Kiir Mayardit. Bi nɛ Salva ben bi kɛn bi lar tekɛ thin kɛ tɛnɛ kɛ te kumɛ wan kac kɛn kac. Kac kɛn kac mɛ lɛ na ben kä Western world ɛn tämɛn kɛn nööŋ naar kä mɛ jɛl kɔn nɛy rebel. Jɛn kun nɛy lo̱k kuran lɛ wi̱i̱ a jek baŋ kɛ ji̱ refugee. The same to yɛn nɛy ti guamɔ yɛ refugee wiɛth in the country. Kɛ tëë thin ɛnɔmɔ. Refugee ti la te ni jiɛ country kä tëë thi̱n everywhere. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä kui̱ yɛ la refugee kui̱ ŋok ɛ ɣöö i̱ kumɛdun cɛ collapse. Näk ɛ naath kä thil development mi lät kɛ cuc naath. Ɛ jɛn kui̱ humanitarian ko̱ yɛ lɛ bi luäk ɛ jɛn. Ci Salva Kiir cɔl humanitarian. Humanitarian ko̱ lat ɛ ben ɛ jɛn ko̱ bɛ assessment bɛ lät gua̱n thi̱n ci ji̱kiɛn cuc kɛ ɣöö ci kumɛ cɛ luɔt tuɔɔk cɛ wec cɛ däk. Nɔmɔ cia ŋäc bä mɛ yɛn gaat mac wut in lät kä kɛn yiëë ci yɛn kuën kɛ muc juli nyiŋ organization ci raan guideline organization la kuɛn bi ŋa̱c in organization lot dɔ̱ŋ ŋu kä bee di. Ɛ dee yɛn la la raali. So thil thuɔ̱k. La South Sudan thil development mi go̱o̱rɛ cäŋ kɛl kä kɔn kui̱dan kɔn nuɔrä. Gɛr wä dee disturb ni kɔn, kɔn ŋua̱a̱ŋ bi ro̱o̱lan kɛ liw bɛ waŋ bi jiɛɛk bɛ thil yumas mi dee ciɛk duɔɔr. Kɛ chemical. Kömi go̱o̱rɛ development ɛŋu la gua̱a̱th mi la gua̱a̱th development ka bäk mëëdan cɛ duel wal ɛ di̱i̱t ɛ tekɛ Fangak cɛ kɔn bäk rɛy nhial cɛ däk. Jani development kul go̱o̱rɛ wee mi däk ni nyiŋ development. Kɛn lɛ wä rɛy lɔɔk laŋ kɛn thuk ɛn di̱i̱t kun a la kɔk thi̱n ɛŋ mɛn ca la̱t kɛ dɔɔk ka̱n la̱t kɛ zinc in ti ŋuan but ɛ thuk mi jiɛny run dee rep ni jɛ kɛn na lɛ wä näk ni thi̱n cur ɛ piny. Yɛrɛ jɛ. Kä tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal a lɛ Salva Kiir ni wä mɛ gɔaa te rɛy ni wä wiaa bök ni puɔ̱ny ni yɛrɛ jɛ. Kä ci te mi gɔaa ku development te ni mɛn bi kɛn la̱th kä mac wut mi thil ro̱l ni wä rɛ mi lɔ̱k. So duer mi jiɛɛk mi lɛt kɔn. Duer mi jiɛɛk ci nɛy ti pɛl ci kɛn mat kɛ yɛ mɛ dɔŋ. Mɛ dɔŋ. Dee com in jay wä tin te kä both yɛn. Malɛ nyinkun malɛ gɔr kɛ pɛth bia wä kööŋ kɛ time kɛ na kɛ. Ɛn ko̱o̱m wä yɛn wä bia tɛm bia luaŋ lɛn. Bia tin te kä mac wut bia jiɛ wuɔc, bia tin te kä Fangak bia jiɛ wuɔc rɔ dun bikɛ rɔ wuɔc. Ɛn mi wä rɔ wuɔc bi guum min te kä mac wut bi jiɛn kɛ min te kä mac wut kui̱ min jiɛk jɛn min te kä Fangak. Kä wa ŋaŋ ni kɔn kɛ buny kɛ bikɛ kuak tin kulɛ bɛ ro̱l buny la tɛk bi kɛn kulɛ wä cam kɛn kɛn ja̱. Cɛ min ci wä te ni kɛ jiac ci kɛ kuɛn ni kɛ nyɛn wärä. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r ja̱ŋ ba kulɛ lät kä kun a lät. Bi kulɛ bɛ lät kä ni dhɔru. Nyuur dhɔru kɛ lät jɛ kɛ kulɛ a humiliation mi di ji̱n di rɔ car i̱ ji̱ raan. Ji̱ ram mi lät mi jɛ nɔ. So nɔmɔ jɛn dee lat jɛ mɔ walɛ ni banɛ jɛ kɛ cieŋ dɔ̱diɛn, bye bye.